vakamolimoli vei Jiova. Haleluya. Ka vosa vinakataka na yacana. Edaidai mo vosa vinakataka na yacana. He is God Jehovah. Haleluya. Sega ni dua na Kalou e tautauvata kei koya. Haleluya. Sa dodonu me lagiti, sa dodonu me vosa vinakataki. Haleluya. Sa dodonu me vakamenemenei ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dolava tiko na yalomu vua na Kalou edaidai. Koya sa tiko na keda, tukuna vaqo, rua se tolu. Cava e cavuta na yacana, koya sa tiko na keda maliwa. Haleluya. Dolava na yalomu vua na Kalou. Haleluya. Bless his holy name. I will bless the Lord and I will bless the Lord. Let us bless the Lord. Hallelujah. My soul. Yes, Lord. Vinaka Turaga. Hallelujah. Vosa vinakataki koya mada ga edaidai. He has done so very many big things. Hallelujah. Sa levu na ka sa cakava ko koya vei keda. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Yes, Lord. Eda tiko na nona iserau. Dua tiko na isere ni vakacacabo. Cabora tiko na yalomu vua na Kalou edaidai. Hallelujah. Guilecava mada na ka sa sivi. Vakanamata na yalomu vei koya na tamamu se na tama ni yalomu edaidai. Yes, Lord. Hallelujah. In this place of worship. Jisu. Qaravi koya mada ena yakavi edaidai. Hallelujah. Give him your best. Worship. Hallelujah. He deserves that tonight. Hallelujah. In this place of worship. Yes, Lord. Hallelujah. I bow my knee in this place of worship. In this place of worship. Hallelujah. Oh, I bow my knee. Yes, Lord, in this place of worship. Hallelujah. I bow my knee. Lord, you know, Lord, you know, yes. Lord, you know my mind and thought. Lord, you know my life at all. Hallelujah. I wanna be made whole again. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. In worship, you are, you are, you are my friend. Hallelujah. Ena nomuni serau, ena nomuni serau. Hallelujah. Keimami cuva na Kalou. Ena nomuni serau, nomuni serau. Keimami cuva na Kalou. Jisu ko ni sa kila. Jisu ko ni sa kila. Io, hallelujah, na noqu bula kece ga. Oh, au gadrevi kemuni. Hallelujah, hallelujah. Mo ni mai talevi au. Io, noqu Turaga. In this place of worship, Lord. In this place of worship. Hallelujah. I bow my knee. Yes, Lord, yes, Lord, in this place of worship. Karaboshindari alarabo. I bow my knee. Lord, you know, Lord, you know, yeah. Lord, you know my mind and Karaboshindari alarabo. Lord, you know my life. Oh, Vinaka tu ga. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus. Oh. Karabashindari alarabashikiri alarabashi. Oh. Jesus. Oh, Lord. Jesus. Glory, glory. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Jesus. Kiri alarabashi, nari alarabashi, tiri alarabashi, nari alarabashi. Oh, bless you. Hallelujah. Glory, glory. Yo, hallelujah. Oh. Io, io, Kalivari. Io, io, Kalivari. Oh, io, io, Kalivari. Io, Kalivari, io. Oh, io, io, Kalivari. Hallelujah. Io, io, Kalivari. Io, io, Kalivari. Io, Kalivari. Loloma levu ni Kalou, loloma levu ni Kalou. Sa bese, sa bese tu ni laivi. Io, io, Kalivari. Io, Kalivari, io. Jisu ga, Jisu ga na Tui ni Tui. vata i Kalivari mada ga ena yakavi edaidai. Aleluya. Sa vu ni noda qaqa. Eda sa sereki, eda sa vakabulai ena yakavi vinaka nikua. Kerei Brother Simi, dua tiko na nona masu. Cabora tiko na noda soqo ni edaidai. Aleluya. Keimami tacake, na vakavinavinakataki kemuni na Kalou. Vinaka. Cabori tiko na veika taucoko vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Turaga, keimami vakavinavinakataka tiko na Yalomuni ena yakavi ni siga nikua. Keimami raica na veika lelevu ko ni vakayacora, keimami kaya ni sa dodonu me vakasukai ga vei kemuni na cecere. Vinaka vakalevu Kalivari. Kemuni na vu ni neimami qaqa. Kemuni na neimami vu ni kaukauwa. Neimami vu ni tu vinaka ena siga nikua na Kalou. Qo gona keimami vakacerecerei kemuni. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na dra ka tiri mai Kalivari, sobuti keimami. Rawa kina ni keimami vakadonuya na nomuni matanitu na Kalou. Ena siga levu ni siga. Aleluya. Vinaka vakalevu sara na veika taucoko. Keimami cabora tiko vei kemuni na soqo ni yakavi nikua. Vei ira na vakarorogo tiko mai na live stream na Kalou. Ko ni na tatara kina na nodra bula duadua. Vei koya e tauvimate na Kalou. E kaya na nomuni vosa ena vuku ga ni nomuni dra. Ko ni na vakabulai ira ena yaca ni Vinaka vakalevu nomuni veivakarau. Vinaka vakalevu nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu nomuni lagilagi, nomuni serau. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na yakavi ni siga nikua. Keimami na masu sara ga sara na yaca. Aleluya. Yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Aleluya. Aleluya. Vakasausautaka mada ga na Kalou edaidai. Aleluya. Laga tiko dua na italetale sere. Kau cake sara tiko mai na valeti ni soli. Aleluya. Ni na qai gole cake tale tiko mai Brother Jack me na mai masu tiko vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kau cake tiko mai na valeti ni soli. Laga tiko dua na italetale sere. Sere bulabula. Praise the Lord. Da marautaka na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Mai vakacacaba vua na Kalou tale ga na nomu soli ka ena yakavi vinaka edaidai. Aleluya. Aleluya, Jisu. Oh, hallelujah. Sa nei Jiova na ivalu. Jisu. Kerea meda tu cake mada ga ena yakavi siga edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Kau cake sara tiko mai na soli vua na Kalou edaidai. Yes, Lord Jesus. All the honor, glory, and the praise belongs to you. For you alone art worthy to be praised. You alone art worthy to be exalted, to bow down and worship. You are the creator God and we are the created beings. To bow down and worship you. You're worthy to be exalted. There's no other God but you. The only true and living God. The God of Abraham, Isaac, and Jacob. The God has never changed. You're the same yesterday, today, and forever. The everlasting God, who has an everlasting kingdom. The only true and living God. The only supernatural God. There is no other. We thank you so much. We honor you, Father, with your presence. We thank you for your faithfulness and your goodness to us. We thank you for your mercy and your grace. We thank you, Lord, for the complete work at Calvary. For your precious blood has not lost its power. We thank you so much, Lord God. We have been redeemed. You have purchased with your precious blood. We are belong to you, Father. We are set apart for your purpose and will. We will continue to be to you, Father God, for righteousness and holiness, to be a vessel of honor, honor of gold and silver, Father, that will use us individually and as a church, Lord God, to preach the gospel of Jesus Christ, to touch and transform the lives of people around the world, oh God. We thank you, Lord God. We thank you for your servant that will bring forth your word today. Anoint him, O God, and pray through him and speak through him, Father. May your word go forth with actuary and power, Lord God, revelation, Lord God, and bring salvation and deliverance and healing, Lord God. Touch the lives of those that are watching by live stream. Prepare our hearts to receive your word, Lord God, today. Let's open up our spiritual ears to hear what the Spirit is saying in this hour to your church and to your people. Prepare our hearts, Lord God, I pray, and continue to bless us, O God, today, as those that stand before you giving their tithes and offering. Father God, an offering of thanksgiving unto you, as an offering of worship to you. Father, we pray that you'll multiply every seed that is given today. Bless every heart and every hand that is given. And we pray, Father God, in these things. And bless the time of worship today, Lord God. May you come, Holy Spirit, and have your way in our worship today, Lord God. And we give you back all the honor, the glory, the praise. In Jesus' wonderful and mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Dua tu vei keda na italatala ni sere ena yakavi ni siga edaidai. Wavoki mada ga, lululu tale ga ena yakavi edaidai. Marautaka na wekamu ena yakavi edaidai. Hallelujah. Io. Hallelujah. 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 Eda kaila, eda lade, eda meke ni sa rui Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Dabe sobu tale tiko ena yakavi edaidai. Hallelujah. Soli sara tiko na vo ni gauna vua na noda italatala. Ena mai qaravi tiko na vakayakavi ni Turaga. Hallelujah. Hallelujah. Before us, we have the Lord's table. This is the Lord's table. Everyone that is here in the house of the Lord, we have all been invited to partake from the Lord's table. On the Lord's table, we have the bread that symbolizes the body that was given on our behalf. And on the table, we have the wine that symbolizes the blood of the Lord Jesus Christ that was shed for our sins, for the remission of our sins that were shed so that we can be redeemed, redeemed back, if I may say that, redeemed from the darkness into the kingdom of God, into the kingdom of His Son. And also through this blood, we are in covenant with God the Father. And He promised the forgiveness of our sins through the covenant that we have with the Father. All other blessings are there. They are covered through the blood of the Lord Jesus. But we have been warned, we have been advised by Paul in his letter to the Corinthians that before we partake of the Lord's table, we need to examine our lives. Dikevi iko mada, iko vata kei au daru dikeva. Kakua ni dua na ka e tu me vakataotaka na kena drodro yani na veivakalougatataki ena noda vakayagataka na vakayakavi ni Turaga. Kaya kina vei keda na iVola Tabu that we need to examine our lives before God. Hallelujah. Ni bera ni da vakaitavi, me kakua ni da kania, ni da stand beca, me da doka ka rokova na tepeli ni Turaga ena veika mai vakayacori kina. Ena sega tale ni dua na veisorovaki ena vakayacori. Hallelujah. Koya ga ka vakayacora, koya ga oqo. Koya da mai vakayakavi tiko kina, koya dusia tiko vei keda na veika taucoko a vakayacora na Turaga mai Kalivari. Emeni. Ena qai kerei meda na cuva ki sobu ena masu. Brother Thomas ena kauti keda tiko yani kina vua na Kalou ena masu. Ena masulaka tiko vei keda na vakayakavi ni Turaga ka vakatusa tale tiko ga na noda ivalavala ca taucoko sara eda vakayacora me rawa kina vua na Kalou me bokoca ka vakasavasavataki keda, me rawa kina vei keda me galala na noda vakaitavi ena noda dodoliga ena yakavi ni siga nidai. God bless. Turaga, keimami yalo vakacegu na Kalou ena tiki ni gauna oqo. Keimami mai tu e matamuni na Kalou. O ni rai mai, o ni rai bisikata na neimami bula. O ni kila na neimami vakanananu, o ni kila na neimami vakasama. O ni kila na yalo i keimami na neimami Kalou. Keimami masu tiko vei kemuni na Kalou nikua ni ko ni kilai keimami vakavinaka. Na gagadre ni yalo i keimami o ni kila. Vinaka vakalevu sara na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na sakramede sa tu e matamuni na Kalou. Sa vakarau me keimami na vakayagataka. Keimami sa gadreva na Kalou mo ni vosoti keimami ena vuku ni neimami malumalumu, neimami bula druka. Nomuni vosa e kaya kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, o ni sa yalodina, ko ni yalododonu mo ni bokoca na neimami ivalavala ca. O ni qai vakasavasavataki keimami mai na veika kece ga sa sega ni dodonu. Turaga, ena dina ni nomuni vosa ya keimami tu kina ena yakavi nikua. E vakanananu na yalo i keimami, neimami vakanananu na Kalou. Keimami vakadinadina bula ni keimami tamata ivalavala ca, tamata bula druka yarayara, bula druka wasoma. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ena vuku ni veisorovaki ena delana mai Kalivari. O ni Kalou, o ni a mai voli keimami ena vuku ni nomuni dra. Keimami sa tu kina ena mataka nikua, keimami tu qaqa na Kalou e matamuni. Mami kila, mami kila ni mami sa vakatokai me keimami sa luvemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na veisorovaki oya. Vinaka vakalevu na tiki ni gauna oqo sa cabori vei kemuni na sakaramede oqo na Kalou. O Turaga ni sotava ni veivakalougatataki. Sotava na yalo i keimami. Na gagadre ni yalo i keimami na Kalou. Mami gadrevi kemuni. Masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga, ni sa neimami iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni, bera ga ni veisoliyaki tiko yani meu wilika mada ga e dua na tikina mai na iVola Tabu me rawa ni vukei keda tiko kina ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Aleluya. Eda vakalesoni tiko mai na Kalatia. Kalatia na kena wase e 3. Kalatia na kena wase e 3, ena tikina e 13 kei na 14. Galatians chapter 3, verse 13 and verse 14. Vakarogoca vinaka sara, au na wilika tiko vei keda e dua na ivakadewa oqo, New Living Translation. But Christ has rescued us from the curse pronounced by the law. When he was hung on the cross, he took upon himself the curse for our wrongdoing. Amen. Not only the curse of the law, the curse of our wrongdoing. Na noda butusevata, na noda bula lekata, kei na ka taucoko eda vakayacora, e cala kina ena mata ni Kalou, koya e dreta mai na cudru ni Kalou, sa mai colata taucoko na Turaga o Jisu me vagalalataka taucoko na veicudru taucoko me baleta na nomu ivalavala ca. Because of your wrongdoing. Sega ni dua vei keda e yalododonu, sega ni dua vei keda e taucoko. We have all sinned and we have all fallen short of the glory of God. For it is written in the scriptures, this is what is stated, "Cursed is everyone who is hung on a tree." Ni dua ga e vakoti ki na kauveilatai, e vakoti o koya me baleta na veicudruvi, me baleta na curse. Ia, e a mai vakayacora ya na Turaga o Jisu. He was hung on a tree. Through Christ Jesus, God has blessed the Gentiles with the same blessing he promised to Abraham, so that we who are believers might receive the promised Holy Spirit through faith. That is one of the blessing that is stated there, that we could receive, or we could receive the Holy Spirit that was promised. That can only come about because Christ went up to the cross. He took the price for our curse. Amen. So that we can receive the blessing. All you have to do when you partake, thank God for the blessing. Thank God for your salvation. Thank God for the remission of your sins. Thank God for your healing. Thank God for the gift of the Holy Spirit, who is your companion, who is your counselor, who is your strengthener, who is your teacher, who is your standby. He's there on your behalf. We have the power of God in us, the power of resurrection. And that comes about through the Holy Spirit who dwells and who lives in us. Amen. Vakavinavinakataka na veivakalougatataki ni Turaga. Laga vei keda e dua na italisere ena yakavi ni siga nidai. Vakavinavinakataka tiko. Eda sa tamata kalougata. We are blessed. Veisoliyaki yani. Io. Kerekere meda na tucake, let's all stand. Let's all stand. Amen. Au na wilika vei keda na imatai ni Korinica na kena wase 11, 24, 25 kei na 26. Ia ni sa vakavinavinaka oti, sa dovia ka kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Meda vakayacora oqo, meda vakananuma kina na Turaga. Our Lord has been good to us. He did everything for us, and we do this in remembrance of him. Sa vaka tale ga kina na bilo ni sa kania oti, na ivakayakavi ko koya sa kaya, na bilo oqo na veiyalayalati vou ena noqu dra, ena gauna kece ga dou sa gunuva kina, dou kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Tikina e 26, ia na gauna kece ga dou sa kania kina na madrai oqo ka gunuva na bilo oqo, dou sa vakatakila kina na nona mate na Turaga ka yacova na nona lako tale mai. Na gauna eda na vakakania kina na madrai oqo, we are proclaiming his death. Ka vaka tale ga kina na nona lesu tale mai. O sa kaya tiko vei iko, o kaya tiko vei ira na tamata, o kaya tale tiko ga vei ira na tu na veiyasana vaka, ena lesu mai na Turaga, ena mai kauti keimami ki na vanua sa yalataka vei keimami. Au kerea meda na vakaitavi taucoko, da kania na madrai, da gunuva na bilo. Amen. Ka da qai vakavinavinakataka, da vakacaucautaka na Turaga ena yakavi nikua. God bless us all. Thank him for the blood. Thank Jesus for the sacrifice. Thank him for your salvation. Thank him for the cleansing through the blood. Thank him for your healing. Thank him for the blessed Holy Spirit. There's so many things to be thankful for. Kakua ni o galu, kakua ni o galu. Hallelujah. Laveta na Turaga, vosa vinakataki koya. Vakacaucautaki koya me kila na Turaga that you appreciate what he did at Calvary. You're so thankful for what he did at Calvary. He went there on your behalf. He was your substitute on the cross. He represented you on the cross. He went there for you. He knew you. Hallelujah. Before you were born. Sa kilai iko tiko mai. Sa kila tiko na yacamu. Sa kila tiko koya na nomu mataqali. Sa kila tiko na veika taucoko me baleti iko. E dua na gauna o na qaravi koya kina, na solia na nomu bula vei Jisu. Hallelujah. Sa vakayacora oti na Turaga veika taucoko sara me baleti iko. Keimami tiko na nomuni serau, Jiova. Serau savasava. Na iserau lagilagi. Na iserau vakaturaga. Mami tarova doudou wale ga ena vuku ni veisorovaki ka vakayacori mai Kalivari. Ni a cabe kina na Turaga, a vosota na veika taucoko sara. Na warolaki, na beci, na kasiviti, na dusi, na oca, na mosi. E a vosota taucoko na Turaga. Jesus, we wanna thank you. Jesus, we wanna thank you. Ena vuku ni soqosoqo lewe ni lotu, ena vukuna tale ga era vakarorogo mai, era sa vakabulai. Mami sa vakavinavinakataki kemuni, au via vakavinavinakataki kemuni ena vuku ni bula levu ko ni Kaya na nomuni vosa ni ko ni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. You come that we may have life and have life to the full. We have received that abundant life. We have received that everlasting life, that quality life that only comes from you, Jesus. The godly life, the Zoe. We have the Zoe. Na bula vakalou. It is in our spirit. It is all over us. We are surrounded by the, hallelujah, by the love of God, by the grace of God, by the mercy of God. We want to thank you for the blood, the power that is in the blood, the blessing that is in the blood. Hallelujah. Protection that is in the blood, the victory that is in the blood. We want to thank you, Father. Through the blood, we are in covenant with you. And you promise forgiveness of our sins today. Thank you for the healing to our bodies. I pray for those that are sick in body. By your stripes, Jesus, we are healed. They are healed. I declare healing all over the place. In this church, I declare healing in Jesus' mighty name. Vagalalataki na veimate kece ga, mate ni uto, na mate taka, mate ni soka, mate ni mona, mate ni gacagaca. Vagalalataki na kaukauwa ni yaca i Jisu. Sereki na bula. We release healing in Jesus' mighty name. I declare victory in Jesus' mighty name over your people through the blood. Satan, hallelujah, mosu, you are defeated by the blood. Hallelujah. We are victorious through the blood. We are blessed through the blood. Father, we will ever be in covenant with you. And we will be ever be thankful, oh God. Keimami sa marautaka na Kalou na isema ni veiwekani vata kei kemuni. Sa kaukauwa dina ena vuku ni draki, ena vuku ni veisorovaki. Me na nomuni kina Jiova na lagilagi. Nomuni kina Jiova na qoroi. Nomuni Jiova na vakavinakataki kei na vosa vinakataki. Kua koi keimami, hallelujah. Keimami laveti kemuni edaidai. Vinaka vakalevu na bula tawamudu. Keimami sa vakadinadinataka tiko edaidai. Hallelujah. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Kumuni ga vei keda na bilo. Kerea me dua tiko ga na talatala ni sere, kumuni tiko na bilo vei keda ena yakavi siga nikua. Vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Hallelujah. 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 Eda sa qaqa ena vuku ni dra. Praise the Lord. Eda sa tamata kaukauwa, eda tamata vakayaco ka. Ni da sa mai vakabulai, eda sa mai sereki ena veika e vakayacora na noda Kalou, noda iVakabula ena delana mai Kalivari. Praise the Lord. Ko na mosi daru, daru lako curuma. Praise the Lord. Na warolaki, na kasiviti, sa colo kece ko koya. Praise the Lord. Eda marautaka kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Gauna vinaka oqo vei keda, kina vei keda. Taumada da kidavaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou, kerea me dua mada na vakasausau levu. Haleluya, vua ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Ena vuku ni italatala qase, vaka kina vei iratou na matabose, na nodatou valenilotu qo na New Hope Worldwide Assemblies of God e Newark. Au vei kidavaki keda vakasoqosoqo lotu ena yakavi vinaka ni siga nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. O ni rairai bulabula, o ni rairai da raica ga na levu ni veivakalougatataki sa vakayacora tiko na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Eda marautaki koya tiko ni da mai qaravi koya se da cabe mai na nona vale ena yakavi siga nikua. Neitou masu tiko me na veivakalougatataki na Kalou vei kemuni kei na nomuni vuvale. Sega ni guilecava meu kidavaki ira tale ga tiko ga na wekada era vakarorogo tiko mai, era veitomani tiko mai vei keda na siga nikua. Praise the Lord. Kemudou na sarasara sara tiko mai Igiladi, vaka kina mai Jamani, mai Japani, vaka kina mai Varanise. Praise the Lord. Vaka kina vei kemudou na tiko mai Australia, New Zealand, vaka kina mai Marshall Islands. Praise the Lord. Mai Nauru, vaka kina mai Viti. Au sa kidavaki kemuni tiko yani ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Keimami sa marautaki kemuni tiko yani. Dua mada na vakasausau levu. Haleluya, vei ira na wekada ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecavi ira na wekai keimami ni dou vakarorogo tiko mai. Neimami matavuvale, ia kemuni na wati keimami, na luvei keimami, kemuni na makubui keimami, ira na vugoi keimami. Keimami sa vakabula tiko yani ena nomuni soqosoqo lotu oqo ena New Hope Worldwide. Keimami vakabauta tiko ni Kalou ena talevi kemuni, ena sotavi kemuni, ena vakayaco ka vei kemuni ena siga nikua, baleta o koya e sega ni dua na ka se dredre vua ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Dua na turaga e dau vakabula tiko vei koya, o koya sa basika sara mai na noa. Praise the Lord. Mo na wasea ga vakalailai na ka e tukuna tiko o koya na noa. O Brother Charlie dau tiko sara mai Saudi Arabia. Praise the Lord. Basika tiko mai o koya na macawa sa oti. Tukuna o koya, au mai lako ga meu vakavinavinakataka na nomuni dau kauwaitaki keitou tiko, kauwaitaki au tiko yani. Na vanua au tiko kina sega ni vanua rawarawa. Tukuna o koya, dua na gauna e voleka sara ga ni ratou ambush-taki mai na vanua ratou tiko kina. Tukuna o koya, au vakabauta ga ni nomuni masu. Praise the Lord. Vakasausauti kiko mada edaidai ena siga vinaka nikua, nomu masu e veitaqomaki kina na Kalou, e veisotavi kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava, au kidavaki iratou na matasere, Brother Simi, Brother Tumeli, vaka kina Brother Sunia, Brother Ledua. Praise the Lord. Ni vakasausau tiko mai, ni sega ni marautaki iratou. Hallelujah. Sister Aliti, vaka kina vei Sister Senmelia, Sister Mary, Sister Gu, na noda vunivola levu, Brother Tomu Raiula. Praise the Lord. Vaka kina vei radini liuliu ni worship team, Sister Lesi, vaka kina Sister Lucy. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, sega ni guilecava na noda liuliu levu ni fundraising. Combined National Assemblies of God. Vakasausautaki koya mada ga edaidai. Praise the Lord. Pilike Sadriu, gone ni Votua. Praise the Lord, mai Ba. E vasu tiko ga i Navoci, e? Navoci, mai Nadi. Sega ni guilecava meu kidavaki nona tubutubu turaga, Brother Koli Nadura, turaga ni Votua, mai Ba. Praise the Lord. Bulabula vinaka tale tiko ga o koya. Qo na nomudrau valenilotu qo. Drau sega tale ni vulagi i ke. Praise the Lord. Veika ga keimami cakava tiko, drau cakava tale ga o kemudrau. Baleta qo na nomudrau loma ni bai tale ga ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au na kerei Brother Koli mada ga me gole cake mada mai. Dua mada ga na tuku ni yalo ena siga nikua. Vakasausautaka na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Amen. God is good. And all the time. Oh, sa rui vinaka na Kalou. Amen. Au dua na ka na levu ni noqu marau ni au vakavinavinakataka vua na Kalou niu kauwaitaki ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au dabe tiko mai muri vata kei Sister Leba. Sa gole yani na nomuni talatala qase, lai sureti au sara meu mai dabe cake. Au dua na ka na levu ni noqu marau, dua na ka tale ga na levu ni e tara sara ga na yaloqu. Vaka ga niu tiko ga mai valenilotu mai Viti, noqu tiko na loma ni valenilotu qo. Au vakavinavinakataka vakalevu na yalo ni kauwai, na yalo ni veinanumi, yalo ni veiciqomi ena mataka vinaka ni siga nikua. E se bera ga niu na tukuna yalotaka na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, vakatalega ki na noqu matavuvale. Au na via kerea veivosoti tiko vei kemudou na lewe ni soqosoqo lotu vinaka oqo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ke rairai ca na isulusulu se so beka na ivukivuki e vuki bale ca vei keirau na veitamani, kerea sara na nomudou veivosoti. Au na tekivutaka ga na noqu tukuni yalo ena mataka vinaka nikua ena wase ni Vola Tabu rogo levu ena Jeremaia, e vaka tiko oqo na kena rorogo. E sa kalougata na tamata e vakararavi tiko vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Emeni. Ena mataka vinaka nikua, au vakavinavinakataka vakalevu na bula ni talatala qase Rajini vata kei kemudou na lewe ni soqosoqo lotu vinaka oqo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na yalo ni kauwai. Lako yani o Vilikesa na siga nanoa, lai dua na ka na levu ni nona mamarau. Au tarogi koya sara, Bill, e vakacava? Tukuna sara vei au, Ta, marautaka sara ga na koya. Io. Kalou e kauti kedaru mai ke me daru mai lotu ena mataqali valenilotu vaqo. Emeni. Au qai mataka nikua, au dau sureti tu ga vakalevu na veisiga Tabu keitou dau lai gole na lai lotu Waisale. Dau vaka e dau, na yaloqu e vaka e dau lomatarotaro tiko, isa Turaga, au vinakata meu lako, meu lai qaravi kemuni vakavinaka ena dua na valenilotu, e valenilotu mamarau. Au kila e rawa niu sotavi kina. Io, vakavinavinakataka vakalevu na mataka vinaka nikua ni Yalo Tabu ni Kalou e veikauwaitaki kina noqu bula vata kei rau, keirau vakaveitamani, me keirau gole tu mai ena valenilotu vinaka oqo. Au na tukuni yalotaka ga vakalekaleka na neitou sasaga me keitou gole mai Amerika. Kila e Viti, da kila vakavinaka, sega ni rawa ni dua ni curu e dua na matavuvale. Sa rawa ga ni dua, o ta ga se o na. Kila na veika lelevu eda cakava tiko me da solia tiko na noda igu ena loma ni dua na soqosoqo lotu. Na Kalou e raica tiko. Amen. Kevaka o na dau yalodina tiko, kila o keda, levu na gauna da tukuna me da dau cakava na noda cakacaka me raici, e? Amen. Raici se sega ni raici. Amen. Ke sega ni raica na Kalou, se sega ni raica na tamata, ena raica na Kalou. Amen. Vosoti au. Io, au na veika, au sega ni tukutukuni au. Au laveta ga kina na Kalou levu oqo. Na veika lelevu, na veika lalai. E neitou lewe ni soqosoqo lotu mai na Abundant Life Centre, mai Nakurakura, mai Nadi. Au sega vakadua niu dau lomaoca se au sega vakadua niu dau vakatusuka. Ni sa dau tukuni mai vei au na ka qo, na ka qo, na ka qo me caka. Au dau vaka meu dau matai tu ga, au dau vaka au dau taleitaka tu na cakava na cakacaka ni Kalou. Amen. Na gauna au sa curu kina na neitou pepa, sa qai vaqo, sa qai kacivi au na office na neitou talatala qase. A qai tukuna vei au, Brother Dura, qori na isau ni nomu yalodina. Amen. Tukuna na vosa ni Kalou, kevaka o yalodina tiko na dua na ka lailai, na ka lailai ya ena lai vakavotukana me lai ka levu. Amen. A ga na vosa ni veibolei au via mai vakaraitaka vei kedatou na lewe ni soqosoqo lotu vinaka oqo ena mataka vinaka nikua. Kua vakadua ni dau vakacauoca. Au via veibolei ga kina vei keda na mataka vinaka nikua. Kua vakadua ni o dau guce. Kua vakadua ni o dau, kevaka e tukuni vei iko e dua na ka, cakava. Amen. Na Kalou, laiva ga na Kalou me qai sau mai vei iko. Amen. Au na neitou golegole me keitou sa gole, me keitou lai interview, me keitou sa kacivi mai na, me keitou sa lai interview na lako mai Amerika. Dua na vosa au qai cavuta vei rau na veitinani qo, tukuna, raica, kevaka ena sega ni tautauvata na nomudrau vakabauta kei na noqu vakabauta, na vakabauta tiko vei au, ke na sega ni tautauvata, ena sega ni rawa na ka qo. Kevaka ena tautauvata na nomudrau vakabauta kei na vakabauta tiko vei au. E? Because faith is the key. Amen. Na vakabauta sa i koya na idola. na kena matanikatuba. Matanikatuba cava ga? Emeni. Kevaka o na sega ni vakabauta, ena sega ni rawa ni tadola na matanikatuba ya. Kevaka o na vakabauta, any door can open for you. Emeni. Au vakavinavinakataka vakalevu vua na Kalou na mataka vinaka, na siga levu vinaka nikua. Ni keitou gole, sa tukuni ga mai vei keitou. Au, na gauna keitou se qai gole tiko, sa tukuna mai Tololo, tolu na siga. Keitou yaco i Suva. E vaka ga e tatadoladola tu ga mai na matanikatuba, sa tukuna, noqu vakabauta me tautauvata tiko kei na nomudrau vakabauta. Na noqu vakabauta o yau me tautauvata tiko vata kei na nomudrau vakabauta. Emeni. E vaka tiko ga na neitou golegole. Au via laveta ga, au via tukuna ga kina na vinaka ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Au sega ni lako mai ke meu mai dokadokai au, meu tukuna na neitou rawa ni lako mai vakamataveluve ni Amerika, sega. Au laveta kina na Kalou levu oqo. Emeni. Keitou sa gole, sa tukuni vei keitou, okay, dou lai waraka na nomudou passport ena nomudou box, na nomudou mailbox. O yau au 20 tu na yabaki na cakacaka tu na otela. Kila ga kevaka e so sa cakacaka oti na otela, kila vinaka o Sister Leba na keitou a cakacaka vata tu mai na Sheraton. Au e via 20 beka na yabaki noqu cakacaka tu na Sheraton, na otela. Io, e sega tu ni vakavotukana se cava na kena ivosavosataki. E sega ni bau dua tu na ka me toso tu kina na neitou bula vakamatavuvale. Sa sau ga ni livaliva, sau ni kana, sa i koya, bili, sa i koya tu. Io, vakavinavinakataka vakalevu vua na Kalou ni tadola na matanikatuba oqo. Emeni. Au a gole lai cakacaka na siga Vakarauwai, au tukuna sara vei ratou na, vei rau na veitinani, drau qai gole Lautoka, drau lai kauta mai na nodatou. Au na noqu vakabauta o yau, na 10 years multiple sa tiko mai qori loma ni mailbox. Na noqu vakabauta. Io, qai vaya. Kalou qai cakacaka mana. Qai solia vei keitou na 10 years multiple. A rawa kina mo mai tu cake tu kina qo e matamuni. Mo mai tukuna ga vei keda na mataka vinaka, na yakavi vinaka nikua na vinaka ni Kalou. Emeni. Qara vakavinavinaka na Kalou, qarava na yalodina. Dina tiko vei koya. O koya tale ga ena dina vei iko. Au vakalesuya tiko ga na lagilagi, na rokovi, na dokai. Na nona tu ga na yakavi vinaka ni siga edaidai. Emeni. Vakabauta ni veibulai vei keda na tuku ni yalo edaidai. Praise the Lord. Ke bale na ka o cakava tiko e sega ni ka wale. E dua e raica tiko. Praise the Lord. Me vakadeitaka tiko qo na ka o cakava tiko qori, na Kalou e raica tiko. Veika ga o teivaka, iko na tamusuka. Praise the Lord. Ke o cakava tiko na yalodina, na Kalou ena saumi iko. Praise the Lord. He's a God of fair deal. Praise the Lord. Ka o cakava, kakua ni guce, ke sega ni dua vakavinavinakataki iko, me vaka e tukuna tiko o Brother Koli. Na Kalou sa raica tiko. He's all knowing. He can see everything. Praise the Lord. Ko raica tiko na motive ni yaloda. Praise the Lord. Noda vakasama ni da cakava ni siga nikua. Tukuni vaqo, dou kakua sara ni guce ena caka vinaka. Ni dou na tamusuka ena kena gauna, kevaka dou sega ni cegu wale. Praise the Lord. Ka o cakava tiko, yalodina tiko. Keep on believing in God. He will open up the doors that is closed right in front of you. Nothing is impossible for him. Praise the Lord. Na Kalou ena dolava. Sa tukuna na tamata ni sega ni rawa, na Kalou e rawata. Vakadinadina bula eda sa raica edaidai. E rokovi ga kina o koya. Dou via vakaraitaka, au dau tukuna, au, ka dou via softaka o koya. Ni o koya e lewa na ka kece ga. Praise the Lord. Ka dou via sakitaki koya me ra qai rai na tamata, e rawa vakacava? But God alone can do that. He is able to do exceedingly abundantly more than we can think. Hallelujah. Or even ask of. Ka o nanuma, ka o via kerea vua edaidai, exceed taka tale o koya. Kerea vei koya na dua na udolu, lako tale mai vei iko na drau na udolu. Praise the Lord. God of abundance. Sa ratou tiko na veitamani edaidai. Au vakabauta ni Kalou, me vaka ga na nona vakatutusa. I believe in that, that God has brought them here to America to join us. Praise the Lord. Na Kalou sa kauti keda tiko mai. Sa voleka ni lesu mai ko koya. Sa vinakata, sa matua na were. Kakua ni guce na caka vinaka ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Praise the Lord. Vica ga na ka me kacivaki vei keda na edaidai. Nomudou lotu na WM na vakayacori tiko na macawa beka mai qo na 6 na kaloko na yakavi, dou na veiliutaki kina na group 2. Na vakayacori tiko beka ga ni valenilotu ena 6 na kaloko. Vaka kina vei kedatou na men's, na rally ni national e vakayacori mai 47 mai Sacramento. O ratou na veiqaravi tiko kina na valenilotu mai na New Horizon. Praise the Lord, tou lakolako, au sa sureti kemudou na turaga lelevu. Turaga yalovinaka, au dau tukuna tiko, kemudou na turaga yalovinaka. Sega ni dua na ka e tau i ra. Praise the Lord. Keitou na men siko, keitou sega tale ni bose. Sa tukuna vei au, sa ratou cola magalugalu tu ga mai. Praise the Lord. Vakasoqosoqotaki iratou mada na men ni soqosoqo lotu. O ratou oqo na backbone ni soqosoqo lotu. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai, sega tale ni guilecava na neitou soli na mens. Praise the Lord. Au rogoca na noa, au cawiri mai dua na ka au se koto ike, au sa rogoca ni sa tukuna tu i talatala qase. Dua na ka na soli dua tu ike. Ira oqo era yalodina tu ga. Vakasosomitaki iko. Praise the Lord. Ia, mai vakadeitaki sara vei keda na ka o solia tu ya. Na Kalou ga sa raica. Na Kalou ga ena veivakalougatataki. Praise the Lord. Kila na cava, au veitalia ena siga ni mataka. Ni sa dua na ka sa yaloqu meu cakava me baleta na yago i Karisito, I'll do that. Praise the Lord. Because he gave his all for us. Sega tale ni solia vakatikina o koya. Au bolei iko edaidai. Solia vua na Kalou. Praise the Lord. Keda qo da mai tokona na tamata ni Kalou. Baleta na cava? Sa voleka tiko ni lesu mai o koya. Praise the Lord. Kakua ni ciqoca tiko na caka vinaka. Ena siga nikua, ena solia turaga kei na marama. Da vakavinavinaka ni keitou sa qai bau vakasama vakalailai na mens. Na yabaki sa oti sa keitou soli tu ga vei iratou na WM. Na yabaki qo ratou sa yalovinaka na WM. Veitalia au se bera ni kerea vei iratou, sa sureti iratou toka me ratou na qai dolava neitou soli ni mens ena Siga Tabu mai qo. Ni suka na lotu ena macawa mai qo, ratou na qai mai dolava tiko neitou soli na WM ena macawa mai qo. Dua mada na vakasausau levu vei ira na marama. Haleluya. Marama rawa ka, marama vakailavo. Haleluya. Era marama favour-taki na marama ni soqosoqo lotu na New Hope Worldwide. Haleluya. Ena siga vinaka nikua, sega tale ni toro vakabalavu, solia tiko na italatala qase. Au vakabauta ni so tale beka na ka me na mai kacivaki. Bulabula vinaka tiko. Dua mada ga na vakasausau levu vei koya. Haleluya. Vaka kina vei Radini, vaka kina vei iratou na matavuvale. Dou sa kidavaki tale ga ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena siga vinaka edaidai. Na ikuri ga ni ka me kacivaki vei keda na noda soli levu ena vula oqo o Epereli, e? Ena butuka tu yani qo dua na vula vou, vula vinaka vei keda. Na soli levu e a 301 na lewe ni lotu. Rawa ni o soli tiko mai vakalalai se o lai soli ga na siga Lokuci, na ika-17, e? Sa sega ni yawa vei keda. Amen. Kei na vuli koya dodonu me vakayacori ena macawa mai qo, ena Siga Vakarauwai, sa vakadaroi na vuli ya. Ena qai reschedule-taki tale. Masumasu ena Vakaraubuka, tomani tiko ga na noda lolo. Ena siga Moniti sara ga sa na tomani kina na lolo me yacova na siga ni Penitiko. Siga Tabu ni Penitiko, e? Amen. Sa tiko na iliuliu ni tabana ni masu kei na lolo. Au sa kacivaka ga yani. Amen. Ratou qai lai bosea ga, ratou qai vakadonui. Amen. Baleta ke na waraki tale na nodratou bose, eratou na veibereyaki tale. Siga Moniti ga sa lako na noda lolo me yacova sara na siga ni Penitiko, e? Amen. Tolu tiko ga na iwasewase ya, kevaka o via break na tolu, break na ono, se o liquid tiko. Amen. Amen. Praise the Lord, e? Hallelujah. Ena noda sasaga, masulaki tiko mai na veivakabulabulataki. Masulaki tiko mai na vakabulai ni yalo, bula vua na Turaga, vaka kina na bula savasava ena mata ni Kalou. Masulaki tale, lolovaki tale ga na gacagaca taucoko sara. Me veiqaravi na isoqosoqo lewe ni lotu mai na yabaki vinaka, yabaki ni qaqa, yabaki vuavuai vinaka ni noda qarava na Turaga. Na vakavinavinaka vakalevu tale ga ena vuku ni veiqaravi vinaka vakayacori ena noda, dua mada na vakasausau vei kemuni. Vakavinavinakataki vei kemudou na WM ena vuku ni kakana vinaka kei na veiqaravi vinaka. Vaka kina vei kemuni na youth tale ga, na men's fellowship tale ga, ni a brace tale tu ga e muri. Emeni. Ena vuku ni tavioka kei na veika taucoko sara. Emeni. Ka vaka kina na samaki ni valenilotu. Sa ni vakavinavinakataki taucoko sara. Noqu masu me na vakalougatataki kemuni na Kalou. Mai vakadeitaka tiko ga o brother Nadura, na cakacaka eda vakayacora ena vuku ni Turaga, sega ni da vesuka tu e dua na ka. We do not withhold anything, eh? We give willingly because we are doing it for the Lord. And for sure, without God will reward. Ena dau veivakalougatataki ena vuravura oqo na Kalou. Amen. Ena dau veivakalougatataki ka vakauasivi na bula tawamudu sa sakiwa tu vei keda ni qarava na Turaga. Eda na rogoca sara na noda special number. Dua na special number mai vei iratou na praise and worship ena yakavi ni siga nidai, kau vakabauta ni na veivakalougatataki tiko kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Hallelujah. Sere oqo e vagolea yani vei kemuni. This song is dedicated to you. Au nuitaka, I'm hopeful that the words of the song will bring blessing to you. Hallelujah. Veika dredre o lako curuma tiko ena yakavi ni siga nidai. Au kaya vei iko ena yakavi ni siga nikua na Kalou ena takosova na nomu bula. Hallelujah, ena macawa oqo. Hallelujah, God will intervene in your life. Hallelujah. Sega ni vakaiyalayala na Kalou. God is without limit. Hallelujah. Sega ni dua na barrier e block-taki koya. O koya e penetrate ga yani. Amen. Ena nona cakacaka me sotava na bula ni tamata baleta e a bulia ga. Amen. E tu tale ga vua na kaukauwa me vueta cake, me sotava na bula vakayadudua sara ena yakavi ni siga nidai. Amen. Soli vei Brother Sevi ena vuku ni nodratou special number me vakalougatataki keda kina na Turaga. Amen. Salamuria tiko ga na tuku ni yalo ni nomu tau ena yakavi nikua. Keimami a sega ni vuli sere na noa. Sa lako tiko mai na mataka nikua, au sa masulaka tiko vua na Turaga, Turaga, ni solia vei keimami dua na sere me keimami na special taka ena yakavi nikua. Oti ga neitou masumasu, au tukuna vei iratou, our God is faithful. Ena lako nikua, e lako vaka sara na nona tuku ni yalo. Tau vou ena yakavi nikua. Da raica tiko ga na nona veiliutaki na Turaga na Yalo Tabu. Hallelujah. Ena yakavi ni siga nikua. Ei, o koya se yalodina tiko ga vei keda ena veigauna kece ga. Hallelujah. Praise the Lord. Glory. I stood on Sa noda ito tiko ga na Kalou, sega tale ni dua e tu me na rawa ni na veisaqasaqa vata kei koya. Kena ibalebale iko ravi ga yani vua, e? Ravi ga yani vua. O koya na noda, o koya na noda isasabai. Hallelujah. Kaya tiko na Same 91, His faithfulness, God's faithfulness is our shield. Is our shield, kena ibalebale, koya sara ga e tu sara tu ga, koya sara ga na nomu isasabai. And rampart, na rampart qo, qo e vakaraica tiko, tukuni tiko qo na bai koya dau tiko e loma na castle, the bai, the wall that surrounds the castle. Amen. The wall that surrounds the castle. He is the wall that surrounds your life. He is the impenetrable, na bai koya sega ni rawa ni dua e basuka yani. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Cava mada ga dua na itali ni sere, tali ni chorus. Qarava na Kalou, marautaka tiko na Kalou, eda lako mai ke, eda mai vakananumi tiko ena Kalou eda qarava, eda mai vakananumi tiko ena veisere eda rogoca, na veiqaqani ni sere. E vakananuma mai vei keda na qaravi Kalou. Hallelujah. Tara cake na noda bula ni qaravi koya. Eda na tudei ena ivakataotioti ni gauna oqo. Baleta na Kalou koya eda qarava, na Kalou koya eda totaki keda, na Kalou koya e favour-taki keda. Amen. Na nona supernatural favor sa tiko vata kei kemuni ena yakavi ni siga nidai. Laga vei keda e dua na itali sere. Amen. Marautaka na Turaga. Bera ni da rogo ivunau tiko. Leqa taucoko. Leqa na vakabauta. Sega ni me sa. Hallelujah. Kalou vinaka. Kalou vinaka ko koya. Hallelujah. Yes, Lord. O Kalou vakaiukuuku. Amen. Vakamolimoli vua. Vakamolimoli, vakamolimoli. Jisu. Sega ni vakaiyalayala. Kalou dau loloma. Vinaka vakalevu na loloma savu. Sega ni veisa. Hallelujah. Kalou vinaka. Amen. Tudei tu ga. Bless you, Jesus. Bless you forever. Vakamolimoli vua. Amen. Kalou yalodina. Sega ni vakaiyalayala. Taucoko, taucoko. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Taucoko, taucoko. Everybody, everybody, sing it out to the Lord. Amen. Vakasausautaka mada ga na Kalou, vakasausautaka mada ga na Turaga. Vakasausautaka mada ga na Turaga. O koya duadua ga na vu ni noda kaukauwa. Koya duadua ga na vu ni noda vinaka. Koya duadua ga na vu ni noda tiko vinaka. Hallelujah. Koya favour-taki keda ena veisiga ni noda bula. The favor of God is upon our life. The supernatural favor, the unprecedented favor. Yes, Lord. Hallelujah. Na favor sa bera ni caka duadua, ena caka tale vei keda. Sa bera ni vakayacori e dua na favor. O na favor cecere, the unprecedented favor. Hallelujah. Hallelujah. It will happen. Hallelujah. Ena vakayacora na Kalou. Hallelujah. Na favor sa bera ni da donumaka vakadua ena noda bula. Hallelujah. Ena vakayacora o koya na yabaki oqo. Hallelujah. Me nona kina na Kalou na lagilagi. Nona kina na Kalou na vakarokoroko. Nona kina na Kalou na dokai. Hallelujah. Cecere, cecere, cecere. Laga mada na sere, cecere, cecere. Hallelujah. Nona ga na lagilagi cecere. Io, meketaka na Kalou. Lagi cecere. Me nona ga na lagilagi sere ki vua. Cecere. Me nona ga na lagilagi cecere. Me nona ga na lagilagi cecere. Me nona ga na lagilagi sere ki vua. Cecere. Me nona ga na lagilagi cecere. Me nona ga na lagilagi cecere. Me nona ga na lagilagi sere ki vua. Cecere. Me nona ga na lagilagi cecere. Me nona ga na lagilagi cecere. Me nona ga na lagilagi sere ki vua. Sere ki vua. Meda sere ki vua. Meda sere ki vua. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Hallelujah. Amen. It's a joy to bless the Lord. It's a joy. E ka vinaka meda cakava vua na Kalou na ka e kilikili me caka vua. Nona koya na lagilagi, nona koya na vakarokoroko, nona koya na cecere. Amen. Laga tale mada, cecere, cecere. Me nona ga na lagilagi cecere. Me nona ga na lagilagi cecere. Me nona ga na lagilagi sere ki vua. Cecere. Me nona ga na lagilagi cecere. Me nona ga na lagilagi cecere. Me nona dabe sobu tale ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu kemudou na praise and worship. Amen. Vinaka meda lako mai na vale ni Kalou meda mai cegu ji. Amen. Praise the Lord. E me vakatoka ya. Lako mai. Ko sega. E so e vakanomodi ga mai, vakadinamati ga mai. Qai mai vakadinamati lesu tale. E vinaka me ratou qai beni iko ga yani ki na motoka. Ratou qai lai vakadaveri iko, te cava, sega. E cegu ji sara ga mai na qaravi Kalou. A sa qai o koya. Kevaka na dua na icocovi, na soli vei iko dua na icocovi. Na icocovi ni gugumatua ni qaravi Kalou. Amen. Vinaka vakalevu sara na praise and worship, vinaka vakalevu na itavi, vinaka vakalevu na lagasere, vinaka vakalevu na qiri keyboard, vinaka vakalevu na qiri guitar, vinaka vakalevu brother Suguta na sound check. Amen. Bulabula vinaka tiko talatala Tukala. Na kerei koya me na gole cake mai, mai vunau vei keda. Ni vakarogo vinaka sara, me vakalougatataki keda na Turaga. Praise the Lord. Tou sema dua na masu. Thank you, Holy Spirit, for this afternoon, Father God. And we thank you so much. Hallelujah. Thank you for your presence. Vinaka vakalevu na lomalagi tadola na Kalou. Na yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu, we thank you for the open heaven. Vinaka vakalevu na nomuni serau. Tiko vata kei keimami na Kalou ena bogi ni, na yakavi ni siga nikua. Turaga ni cava ni vunitaka na domo vakatamata me rogo taudua ga na domomuni na Kalou ena yakavi tale ni siga edaidai. Kevaka ni via takoso, ni takoso. Nomuni na vunau na yakavi ni siga nikua. Mo ni rokovi. Me nomuni na lagilagi, nomuni na vakavinavinaka, vei Jisu na iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. Vakasausau vua na Kalou na yakavi nikua. Taumada au vakavinavinakataka na Kalou na yakavi ni siga nikua ni vaka e tukuna o Kai ni ratou sega ni vuli sere qai lako vata kece, sa connect kece ga na ka kece na Yalo Tabu ni Kalou. E ya na dua na vuna levu ni bula ni da lolo, da masu, vasoqosoqo lotu, e na ka kece e semasemata ga na Yalo Tabu ni Kalou. Eda raica ena matana levu ni cakacaka o koya. Eda raica ena matana levu ni vakayaco ka o koya. E dina ni sega ni laurai, ia na ka e cakava e semasemata ga na. Eda rokova kina na Kalou. Vakasausau tale mada vua na Kalou. Haleluya. Kena ibalebale nomu lolo kei na nomu masu. Sa vakayaco ka tiko na Kalou. Ena levu tale na ka na cakava na Kalou. Haleluya. Kei na nodaru bula. Baleta na Kalou oqo e toso cake ga mai na veigauna kece ga. Haleluya. Se bera ni vunau vei keda na yakavi tale ni siga edaidai. Baleta qo ni lako tiko na sokalou i loma qo, e lako tale, e live tale tiko ga mai na yakavi tale ni siga nikua. Macawa sa oti e tinia tiko dua na masumasu. Ni tiko ga i loma ni vale, ni sa reveal ga mai na Yalo Tabu ni Kalou. E sega ni cala, dua ga na tiko i loma e na nona. Io nikua ni lako tiko mai veiyasai vuravura, lako tiko i loma qo, au sa na taro mada ga i liu i loma qo. Haleluya. Kena ibalebale kevaka e sega i loma qo, mai na veiyasai vuravura. E dua e dabe tiko na yakavi tale ni siga nikua. Ni o dabe, na dakumu qo e dau mosi. Ko so na gauna o dau dredre na nomu tu cake, dau mosi vaka e dua na tamani cakacaka levu vei iko na tu cake. Dau mosi sara ga. Kevaka o sega ni tiko i loma qo, kena ibalebale tiko mai veiyasai vuravura. Dua e tiko i loma qo. Praise the Lord. Ni gole cake mai ki Kai. Kai kerei iratou na tamata ni Kalou. Iratou me masulaki, veimasulaki. Ni vosota na, sa na vakaliuci tu ga vua na Yalo Tabu ni Kalou na veika e kauti keda tiko kina. Tala vata. Kai kerei tala. Emeni. Keimami tu na nomuni serau Jiova, na serau savasava, na serau lagilagi. Vinaka vakalevu na nomuni favor, vinaka vakalevu na word of knowledge, na Kalou ko ni sa vakatakila mai kina. Hallelujah, na mosi ni daku na Kalou ena yaca i Jisu. Keitou sa tu cake na Kalou ena veivakauqeti ni Yalo Tabu. Keitou sa tu cake ena cakacaka ni Yalo Tabu. Ena yaca i Jisu keitou sa vagalalataka kina na Kalou. Ka vunauca tani na Kalou, the spirit of pain. Ena dakuna na nomuni tamata ena yakavi ni siga nidai, the spirit of pain, you have to come out in Jesus' mighty name. Sa vakaroti na spirit of pain. Spirit of pain, come out in Jesus' mighty name. Sa vakaroti mo vagalala ena yakavi ni siga nidai. Keitou sa sereka na cakacaka ni Yalo Tabu. Keitou sa sereka na veivakabulai ni Yalo Tabu. Keitou sa vosa ki na daku. Keitou sa vosa ki na sui. Ena yaca i Jisu. Me sa vakabulai na Kalou. Me sa vagalalataki na mosi. Na wakatu ni mosi. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa sereka na veivakabulai na Kalou. Na mawe ni kemuni kuita. Sa yaco kina na bula na Kalou. Hallelujah. Ko ni sa tala na nomuni vosa edaidai. Sa yaco kina na bula. Keitou sa sereka na bula. Na ilumu ni veivakabulai na Kalou. Keitou sa sereka vua na nomuni tamata edaidai. Hallelujah. Na nomuni favor me na tiko vata kei koya. Na bula sinai ena Yalo Tabu. Na bula kaukauwa kei na bula qaqa. Ni votai koya kina edaidai na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana kei na nomuni cakacaka yaco na Kalou. Vinaka vakalevu na veivakabulai ko ni sa vakayacora ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. Me nomuni kina Jiova na lagilagi. Nomuni kina Jiova na vakarokoroko. Turaga Jisu, mo ni rokovi ka dokai. Cecere ko i kemuni, Jisu na iVakabula dua na duadua ga. Amen, amen. Hallelujah. Vakasausau vua na Kalou ena yakavi nikua. Hallelujah. Sa rui vinaka na Kalou. Hallelujah. Me vaka au tukuna tiko ya na noda masu, noda lolo vakaisoqosoqo lotu, e vakayaco ka na Yalo Tabu ni Kalou. Hallelujah. Buni soqoni, me laveti, me rokovi kina na Kalou ena yakavi tale ni siga edaidai. Hallelujah. Tiko beka i ke se o tiko mai na veiyasai vuravura. Na gauna o dau masu kina, e dau katakata na ligamu qo, liga mawi se ligamu imatau. E dua tiko loma qo, sa na taro ga e liu qo. Mai, e rawa ni vica, rawa ni sini dua, rawa ni rua, rawa ni tolu. E a na gifts of healing. Gauna ga sa na masulaki oti kina, vaqara sara e dua e tauvimate, na raica ni cakacaka mana na Kalou. Kerei iratou tale na dau vosota na kemudou na tamata ni Kalou. Amen. Just receive the gift of healing ena nomu bula. Hallelujah, na veivakayagataki ni Kalou ena vakayacora kina nomu bula. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na nomuni veivakayagataki. Vinaka vakalevu na nomuni savota na Kalou na isolisoli. Hallelujah, ni Yalo Tabu ni veivakabulai na tauvimate, the gifts of healing. Hallelujah, we confirm it upon her life right now in Jesus' mighty name. We lay hands, oh God, and impart the gift of healing. Hallelujah, all over her body right now. We release, we release, we release, we release. Lako vata kei na word of knowledge. Lako vata kei na word of wisdom. Lako vata kei na gift of faith. Hallelujah. Let it penetrate your mind, penetrate your body, penetrate your spirit in Jesus' mighty name. Na veivakayagataki ni Kalou. Vinaka vakalevu na humility na Kalou. Ni sa sobuta kina na nomuni vada edaidai. Vinaka vakalevu na boldness. Vinaka vakalevu na faith. Vinaka vakalevu na favor. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. We release it upon her right now, right now, right now. Hallelujah. Let the Spirit of God come upon your life right now in Jesus' mighty name. Vinaka vakalevu na Kalou, vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu na isolisoli, vinaka vakalevu na isolisoli. Keimami sa sereka vua edaidai na Kalou. Hallelujah. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na katakata na ligana imawi kei na ligana imatau. Me na dau vakadinadinataka tiko na Kalou. Ni sa sereki na veivakabulai. Sereki na cakacaka mana na Kalou. Me na dau nomuni kina na lagilagi kei na vakarokoroko. Nomuni kina na lagilagi kei na vakarokoroko, Jiova. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Vakavinavinaka vua na Kalou, vakavinavinakataka na Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu Turaga na healing. Vinaka vakalevu Turaga na divine healing. Oh, Turaga, vinaka vakalevu. Hallelujah. Vakasausau tale vua na Kalou. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, sa rui vinaka na Kalou. Bless your name, Lord. Luke na kena wase 5. Matai ni tikina ki na 11. Ia ni sa drigiti koya ko ira na tamata me ra rogoca na vosa ni Kalou, sa tuku koya ena bati ni drano mai Kenisareti. A sa raica e rua na waqa sa noka ena drano. Ia eratou sa lako tani kina na gonedau, a sa vue na lawa. A sa vodoka e dua na waqa a nei Saimoni, a sa kerea me toro yani vakalailai ki wai. A sa tiko sobu ko koya ena waqa, ka vakavulici ira na lewe vuqa. Ia ni sa tinia na nona vosa ko koya, ka kaya vei Saimoni, sudra yani ki na wai titobu, ia dou viritaka na nomudou lawa me rawa mai kina eso. A sa vosa ko Saimoni ka kaya vua, Turaga, keitou sa tiko ena bogi ka sigavaka, ka keitou sa sega ni rawata e dua na ka. Ia ena vuku ga ni nomuni vosa, kau na viritaka sobu na lawa. Ia ni ratou sa kitaka vakakina, sa ka levu sara na ika eratou sa kovuta. A sa bote kina na nodratou lawa, a ratou sa yalovi iratou na nodratou itokani eratou tiko ena waqa kadua, me ratou mai vukei iratou. A ratou sa lako mai, ka ratou sa vakasinaita ruarua na waqa. A rau sa voleka ni luvu. Ia ni sa raica ko Saimoni Pita sa cuva sobu ki na duru i Jisu, ka kaya, Mo ni lako tani vei au na Turaga, niu sa tamata ca. Ni sa kurabui ko koya kei ira kece ga era sa tiko vata kaya, ena vuku ni qele ni ika era sa rawata. Sa vaka tale ga kina ko Jemesa kei Joni, ko rau na luve i Sepete, era nodra itokani kei Saimoni. A sa kaya vei Saimoni ko Jisu, Kakua ni rere, ena veisiga mai muri ko na rawai ira na tamata. Ia ni ratou sa kauta ruarua na waqa ki vanua, eratou sa biuta na ka kece ga ka muri koya. Haleluya. Na yakavi nikua veivakayaloqaqataki ga ena tolu ga na dina lelevu. Dua na ka na noqu vakavinavinaka vua na Kalou ni qai tukuna tale tiko o talatala qase. Sa toso tale na lolo. Rairai sa kena vunau sara beka ga sa lako tale yani qo. Sudra yani ki na wai titobu. Dua ratou ga na ulutaga, e. Vakasaqara na Kalou. Haleluya. Sa rui vinaka na Kalou. Praise the Lord. Ena nodratou tiko na mataveitacini qo ena nodratou vakavakarau tiko me ratou qoli. E tukuni na vola itukutuku ni matasawa qoka ni rauta ni 4000 na waqa era kele tiko ena matasawa qo, era dau qoli kece era tiko ya. Nodra cakacaka tu ga na qoli se na gaunisala me rawa mai kina na nodra bula ni ka vakamatavuvale se na ka vakailavo na qoli taudua ga. Se na nodra level ni experience ni qoli. E tiko sara kina dua na vakatagedegede cake, baleta ni se ra ka lalai ga, me yacova me ra cauravou, me yacova me ra ka lelevu, sa nodra cakacaka tu ga na qoli ika. Se na nodra source of income na ika. Se ra vakanuinuitaka o ira ni nodra source of income e lako mai na ika, se lako mai na qoli. Io, na gauna ya qai basika yani kina na Gone Turaga o Jisu Karisito. E kalougata o ratou na mataveitacini qo mai na vica sagavulu na udolu na waqa ni qoli vata kei ira na dauqoli era tiko na tiki ni gauna ya, qai digitaki o ratou na mataveitacini qo, qai tao na Kalou ena nodratou bula. Qai tao na Kalou ena nodratou bula me vakayagataka ko koya eda sa mai lotu tu kina o Viti na gauna nikua. Qai tao na Kalou ki na nodratou bula me kauta na itukutuku vinaka. Qai tao na Kalou ki na nodratou bula me vakatakilai kina na yaca i Jisu ki na veiyasai vuravura. Cava ka qai yaco? Sa qai tukuna mai na bogi, eratou vakayagataka na nodratou experience ni vaqoli, vagonedau. Drava ga. Io, na kena ivola itukutuku ni o ratou oqo, o ratou kai wai beka, dau kena itukutuku vaka me na kai yanuyanu. Ia o Jisu na vanua e lako mai kina, e veicalati vata kei na vanua e ratou susu kina o ratou na gonedau oqo, Pita. Me dua e tu tu ga mai vanua me qai tukuna mai o koya, me qai vakasalataki ira mai e dua na dauqoli. E sa bau veicalati toka. Se me dua mai loma ni vanua me qai vakasala e dua mai Kadavu. Se me dua mai loma ni vanua me vakasala e dua mai yanuyanu mai na yatu Lau. Ena dua tale na taro, ena dua tale na vosa ena lako muria mai, baleta na cava, ena via tukuni mai, o iko tu ga mai ulunivanua, sega ni rawa ni o, o yau, au bula yanuyanu, au experience taka na qoli. Qai tukuna yani na Gone Turaga o Jisu, sudra tale yani vakalailai ki na wai titobu, qai talaca na lawa ena matau ni waqa, ena matau ni waqa. Sa qai tukuna vaqo ko ratou na tisaipeli, ena vuku ga ni nomuni vosa keitou na vakayacora vakakina. Na gauna ratou sa toso yani kina vakalailai ki na wai titobu, cava ka qai yaco? Ni ratou sa talaca na lawa, sa ka levu na ika, e bote tale na lawa, e ratou yalo tale, lako tale mai vica na waqa, era vakasinaiti tale, sa ka levu na ika, e sega ni caka rawa. Haleluya. Baleta na cava? Ni ratou talairawarawa vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni ratou vakaio vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Haleluya. Ratou sega ni ratou raica ratou na nodratou experience. Ratou sega ni raica ratou ni ratou se ka lailai ga, ratou sa dauqoli mai. Eratou sega ni raica ratou ni nodratou source of income na dauqoli. Eratou raica tiko ratou o Jisu. Haleluya. Sa rawata na ka kece ga. He is still the same yesterday, today and forevermore. O koya na Kalou cakacaka mana, o koya na Kalou via vakurabuitaki, o koya na Kalou kaukauwa, o koya na vu ni bula, o koya na vu ni qaqa, o koya na vu ni tucake tale. Haleluya. O koya e vaqiqica tani. Haleluya. Na vatu mai na ibulubulu. Haleluya. The resurrection power. E tiko o koya na yakavi tale ni siga edaidai me rawa ni tulia na nomu bula, mo rawa ni yaco e dua na marama qaqa, e dua na turaga qaqa, me na vakayagataka na Kalou na nomu bula ena ivakataotioti ga oqo, me vakalesui na yalo, me lesu taudua ga vua na Kalou. Haleluya. Haleluya. Ratou sega ni raica ratou na nodratou experience. Ratou vakarorogo ga o ratou kei na ka e tukuna vei iratou na Gone Turaga o Jisu. Haleluya. Na wekaqu, dua na ka qai biuta e loqu na Yalo Tabu ni Kalou na noqu vakawilika tu kina na tiki ni Vola Tabu qo. Tamata lotu na gauna nikua sa lailai era vakarorogo ki na domo ni Yalo Tabu, sa ra cici ga ena nodra experience. Ia o kedaru na yakavi tale ni siga nikua, ni cici ena experience, na experience ena lai cava ena loma ni bai ni Kalou. Kevaka o na vakayagataka na loma ni bai ni experience ena cakacaka, baleta na experience na levu ga ni nomu cakacaka, nomu experience ena toso cake, ko na maqosa kina. E loma ni bai ni Kalou e veicalati sara ga vakalevu. Loma ni bai ni Kalou, ni ko na vakayagataka na nomu experience, o na cava koso. O na gadreva na veivakaukauwataki ni Kalou, se o na rogoca na domo ni Yalo Tabu, baleta me na rawa ni kau tikotiko ena nona loma ni bai ni Kalou. Haleluya. Sa qai tukuna o Jisu, ena yaco mai na gauna mai muri, au na lesi kemudou mo dou gonedau. E vica na dina lelevu, e tolu na dina lelevu o raica rawa ena, e levu na dina rawa ni o raica, rawa ni tini vakacaca. Nikua via veiwasei ga ena tolu na dina ena yakavi tale ni siga nikua. Lesu tale kei na itukutuku ni qoli mai na koro, o yau vasu vei iratou na gonedau. Kena ibalebale, se ka lailai, levu na gauna dau lako vei iratou na gonedau mo dau lai raica na ka me ratou dau cakava, na draki, na ika, na lawa, na veika me baleta na qoli. Na lawa, ni sa dau talaiwai na lawa, ni o raica na poe ni sa dromu, kena ibalebale na ika sa coko. Kevaka o raica na utouto ni lako cake, lako sobu, lako cake, lako sobu, o na kila sara ga na benu e coko tiko ya. Dua na tamani tolo ni ka levu ko e ciri tiko ga mai vakaveitalia, sa coko tiko ya. Ena lako cake, lako sobu, lako cake, lako sobu. Ena basuka tale na lawa. Na wekaqu, ena ilakolako da lako tiko kina oqo, ni levu na benu, nomu bula ena lako cake, lako sobu, lako cake, lako sobu. Lako cake, lako sobu. Hallelujah. Na noda bula me nunu, me lako tu ga deep calling unto the deep. Toso sobu ki na titobu, ki na rabailevu, ki na titobu, ki na titobu, na nomudrau veiwekani vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Matai ni dina, via wasei kina na yakavi talei ni siga nikua. Savasava na bula. Mata ni tovo vakayago, ko na yaga ena cakacaka ni Turaga. Savasava na bula. Mata ni tovo vakayago, ko na yaga ena cakacaka ni Turaga. Me vaka au vakaraitaka tiko mai ena lawa, ni o raica ni lako sobu tiko, lako cake, lako sobu, lako cake, lako sobu, lako cake, e dua na benu e coko tiko. Sa ratou qai lako mai na gonedau, me ratou sa qai mai dau taura tu ni veimama ni koro me 50 na mita se 100 na yards. Me sa qai tevu tu, me sa qai onevi na lawa, onevi na lawa, onevi na lawa. Ya na ka na cakacaka ni benu ya. Ena basuka ga na, ena basuka na lawa, ko na gap sara ga ya, na ika sa bau rawa toka ra qai droka tale kina. Aleluya, sa rui na toro rawa na revelation ya. Vakasausau vua na Kalou. Ni tiko na benu, o na basubasu lawa tiko ga, o na sega ni muria na vosa ni Kalou. Ni tiko na benu, na ika sa bau rawa mai, o na buti ira tale ki tuba. Vakasausau vua na Kalou. Haleluya. Haleluya. Ni savasava na bula, se ni mate na itovo vakayago, ko na yaga ki na cakacaka ni Turaga. E a na matai ni dina ena yakavi talei ni siga edaidai. Haleluya. Tou raica sara mada na Kalatia, na kena, tiko na Kalatia na kena wase e 5, na tikina e 9. Tikina e 19. Ia sa votu na cakacaka ni tovo vakayago, ka sa vakaoqo: a dauveibutakoci, a daudara, na ivalavala tawa savasava, na daugarogaro, na dausoro ki na veikalou matakau, na daucaka isausau, na dauveicati, na dauveileti, na veiqati, na cudrucudru, na veiba, na veisei vakavuravura, na veisei ni lotu, na dauvuvu, na daumateni, na daumarau vakalialia, kei na veika sa vaka kina. A veika oqo sa tukuna vei kemudou, me vaka kau sa tukuna makawa, sa sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira sa kitaka na veika oqo. Haleluya. Na veiqati, na veicati, na cudrucudru, na veikasiti. Haleluya. O na vakavuna ga me kabasu na lawa, era na dro ga ki tuba na ika. Na ika sa bau rawa mai, ko sa qai basuka tiko ga na lawa, sa ra qai dro tiko ga na ika. Haleluya. E dua sa bau yaco sara mada vua na Kalou, ni rogoca ga na yalo ni nomu kaseti koya, e yali tale, e yali sara yani. Haleluya, na bula savasava. Mate na itovo vakayago, ko na yaga ki na cakacaka ni Turaga. Haleluya. E a na matai ni dina ena yakavi talei ni siga nikua. Ni da raica na vola i Aisea na kena wase e 6, matai ni tikina kei na ika13. Haleluya. Tukuna o koya, ena gauna sa mate kina ko Usa na tui, cava qai yaco? Sa qai raica o koya na iserau ni Kalou. Haleluya. Da raica qo Aisea na parofita. Koya sa tamata ni Kalou tu mada ga. Qai vakadredretaka tiko na nona raica na iserau ni Kalou baleti Usaia na tui. Tukuni gauna ga sa mate kina Usaia na tui, sa raica o koya na loqi tabu sara. The throne room of God. Haleluya. Sega wale ga ni koya, sa rogoca tale ga o koya e dua na domo. Sa qai vaqo mai na domo oqo, o cei ena lako ena vuku i keitou, se o cei me keitou na tala? Sa qai matata vua na domo vei Aisea na tamata ni Kalou, baleta na cava? Ni sa qai mate o Usaia na tui. Sa qai, o yau oqo, mo ni talai au, Turaga. Haleluya. Na wekaqu, ni mate na bula vakayago, o na raica na iserau ni Kalou. O na raica na throne room of God. O na rogoca na domo ni Yalo Tabu ki na nomu bula. Ena vakayagataka tale ga na Kalou na nomu bula mo rawa ni dua na marama qaqa, mo rawa ni dua na turaga qaqa ni Kalou ni vakataotioti ni gauna oqo. Ia o Aisea, koya na parofita. Sa lumuti tu vua na Kalou. E tao tu ga na nona vakayagataki koya vakaukauwa na Kalou baleta na cava? Tukuna o koya, au sa bula vata kei ira na gusu qeleqelewa. Sa lai sega ni rokovi na nona bula kei na kaci e kacivi kina. Rawa ni o tiko ena yakavi talei ni siga nikua, rawa ni o vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Haleluya. Me mate ga na tovo vakayago. Mate ga na itovo vakayago, me vaka sa dau wilika oti, ko na raica, sarava na kaci ni Kalou ki na nomu bula. Haleluya. Dua vakarorogo tiko mai se i veiyasai vuravura na yakavi talei ni siga nikua. Na Kalou e kacivi iko, na Kalou sa vakayagataki iko, ko qai lutu mai na liga ni Kalou. Na spirit, na Jezebel spirit, ko yali mai kina na veivakayagataki ni Kalou ki na nomu bula. Vakatusai iko vua na Kalou, na Kalou na vakayagataka tale na nomu bula ena yakavi talei ni siga edaidai. Haleluya. Ni mate ga na itovo vakayago. Haleluya. O na yaga ki na cakacaka ni Turaga. Na kena ikarua ni dina ena yakavi talei ni siga nikua. Vakasaqara na Kalou. Bula ni vakasaqara na Kalou. Tukuna vaqo o Jisu vei iratou na tisaipeli, vei iratou o Pita. Sudre yani ki na wai titobu. Tukuna vaqo ko ratou na tisaipeli, eratou sega tale ni via raici kina na nodratou experience vagonedau. Ratou sa cakacakataki iratou sara ga kei na vosa ya, sudre yani ki na wai titobu. Ia o ratou se bera ni raica tiko o ratou na levu ni ika, o ratou se bera ni raica tiko o ratou ni ratou na lai kaciva tale mai rua na waqa, o ratou sega ni raica tiko o ratou ni na lai ca na lawa, ratou sa talairawarawa ga ena ka e tukuna o Jisu vei ratou me ratou sudre yani ki na wai titobu. Haleluya. Ia na cava qai yaco? Na gauna ratou sa sudre yani kina, ratou sa talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Sa qai ka levu na ika. Sa ratou qai kaciva tale mai so na waqa me mai tawa kina na ika. Haleluya, na yakavi talei ni siga edaidai. Bula ni vakasaqara na Kalou, da sa veicivi tu kina oqo. Ministry oqo, ratou na youth ministry, ratou na men's, women's ministry, na worship team, na wekaqu. Dina ni vosa ni Kalou, ni ko na yalodina kina, o iko ga o na sarava. Ni o na yalodina kina, o iko ga o na raica na ka levu na cakava kina na Kalou kina nomu bula. Ni o na yalodina kina, oh, haleluya. A ra qai vakatataro ga na lewe vuqa. Oh, o Eki ga, Eki. Io, o Eki ga, Eki. Eki ga e Vanuabalavu. E cava? Io, au kila vinaka na nona bula. Oh. Raici koya tale mada qo. E vakacava? Vakadomobula na ka sa vakayagataki koya tu kina na Kalou. Haleluya, haleluya. Vakasausau tale mada vua na Kalou. Oi, o Eki ga, io. A qai, oh, dua na ka na nona vakasaqara tu qo o koya na Kalou. Dua na ka na nona lolo, na nona masu. Haleluya. Oh, haleluya. Thank you, Lord. Na Kalou na vakayagataka na nomu bula, na discernment. Na Kalou na dolava na matamu vakayalo. Haleluya. Na veika e se bera tu ni yaco mai, ena vakayagataka na Kalou na nomu bula. Haleluya. Vei au, Sister Eki. Haleluya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Haleluya. Toso vata i tabu, taciqu. Haleluya. O na sarava na Kalou, na ka ena vakayagataki kina na Kalou kina nomu bula, na yakavi talei ni siga edaidai. O, ni o na vakadinataka na Kalou ena vakayaco ka. Ni o na vakadinataka o lomalagi, haleluya, ena vakayaco ka kina nomu bula. Ni o na vakadinataka, haleluya, o lomalagi ena takoso na nomu bula na gauna o tucake kina. Ni o na vakadinataka o lomalagi ena vakayaco ka na gauna o lagasere kina. Ni o dou na vakadinataka, o dou na youth, na maroroi ni savasava ni Kalou, ni toso vua na Kalou, o lomalagi ena tu vakarau, ena vakayaco ka kina nomudou bula. Au vakaraica lesu na veigauna sa oti, na gauna se Wesele tu kina, mataveitokani. A vaqo meu dau ni na ivakatawa. Io, lako kece mai kina na youth, na mataveitokani. Au a dabe gauna, sa qai vaqo mai o koya. Na vola i Joeli. Tukuna o koya na yaco na gauna mai muri, na sovaraka na yaloqu vei ira na tamata kece ga. Tou sa na cakacaka na tiki ni Vola Tabu ya. Io. Kena ki qo, da na sa na lolo, masu, vakasaqara na Kalou. Lako tu ga na chain prayer valenilotu. Io, dua na ki qo. Maroroi na savasava ni Kalou. Keimami sa vaqo keimami. Na cava na savasava ni Kalou? Se mataveitokani kina. Na cava na savasava ni Kalou? Mo bula sara ga na vosa ni Kalou. Kemudou na va girlfriend, kemudou na va boyfriend, biu vakatikitiki, tagutuvi, kevaka o via raica na cakacaka mana ni Kalou. Oi, okay. Tabu na gunu yaqona, tabu na kana tavako, vei kemudou na gunu yaqona, kana tavako, da sa na vakasaqara na Kalou. Keimami sa qai lolo masu, mataveitokani qo Wesele. Keimami sa qai lolo masu, maroroi na savasava ni Kalou, lako tiko na Bible study veigauna kece. Hale sa lako tiko na matai ni vula, karua ni vula, katolu ni vula. Sa tosotoso cake na ka sa cakava tiko na Kalou. Sa tekivu me manifest mai na cakacaka ni isolisoli ni Yalo Tabu. Tou sa qai masu tu vaqo ni se kavu, sa vaqo e dua na, dolava na Kalou na mataqu vale, au raici Jisu ni basika mai. E rawa vakacava qori? Keimami sa maroroi na sa qai lako. Qase, na cava qo, e baleta qo, ka qo e dolava na matana, mataka vakayalo. Raici Jisu, sa qai camuka na kena tiki ni Vola Tabu. Keimami sa lai veika tu na vosa ni Kalou na gauna ya. Sa tekivu manifest na Yalo Tabu ni Kalou. Sa tekivu dolavi na mata vakayalo. Sa lako na prophesy. Dua na gauna masumasu, qai caka tu vaqo na masumasu, keimami sa lako tu na masu, qai lako tu na sere qo, na sere levu qo, Yalo Tabu vu ni dina. Hallelujah. Qai dua na gauna keimami qai duri tiko vaqo sa vakila dua na ka sa vakayadrodro tu, vaka e dua e sui au tu mai vanawai. Oti ga au rai vei ira, nomu dede vaqitoqito me veisui au mai na wai, sega. Bobo tale. Sa tasova tu mai, qo sa sega ni kila na ilumu. Sa qai vaqo ga mai dua na domo, qori na noqu ilumu, sa lumu tiko tu kina. Sa qai vaqo tale mai na domo qo, mo taubale. Vaka mo taubale yani vana aisles. Na gauna o taubale yani kina, o qai kidacala, sa ra caracara robaroba na tamata, roba lewe ni cauravou kei na goneyalewa. Haleluya. Na gauna ya o sa tekivu vakila mai kina na veivakasinaiti ni Yalo Tabu. Sa kuruseta na itikotiko vavolivoli keimami. Sa ra lako mai o ratou na Pentecostal. Sa ra raica na ka sa yaco loma ni bai. Ni vakasaqarai na Kalou kei na bula savasava. Sa manifest na Yalo Tabu. Era vaqo tale. Yalovinaka dou tabaki keitou me keitou vakasinaiti tale ga. Oi, na qo gona na vakasinaiti na Yalo Tabu. Qo na tiki ni Vola Tabu e tukuna qo. Haleluya. Na wekaqu, na bula savasava ni vakasaqarai na Kalou, sega ni cala. Ena vakayaco ka na Kalou ki na nomu bula. O na yaco mo dua na marama qaqa, turaga qaqa ni Kalou. O na sarava vei kemudou na youth, ni na vakayagataka na Kalou na nomudou bula e dua na level. Era na vakatarotaro kina o ira na youth na veisoqosoqo lotu. Dou na qai tukuna, maroroi ga na savasava ni Kalou. Vakasaqara na Kalou. Haleluya. Vakasaqarai na Kalou. Tukuna vaqo ka na Daunisame na kena wase 53 tikina e 2. E vakarairai na Kalou mai lomalagi e dua me vakasaqarai koya. Haleluya. E a na Kalou qo mai lomalagi. E vakarairai o koya me dua me vakasaqarai koya. Tukuna vaqo ka na Iperiu na kena wase 11, tikina e 6, wase 11, tikina e 6. He is the rewarder of them that diligently seek him. Na wekaqu, ni o sa ka dinataka mai na vu ni yalomu na nomu vakasaqarai koya, ni o sa ka dina mai na vu ni yalomu na nomu vakasaqara na Kalou qo, ena sotavi iko o koya. Baleta na ka tukuna tu na Daunisame. Ia da qai raica na nona bula o Tevita. Turaga qaqa ni Kalou. Na ivalu kece e valu kina e sega ni druka. E vakayaco ka kei na nona bula mai na vakatawa sipi. Qai laveti koya kina tui. Baleta na cava? Ni turaga dau vakasaqara na Kalou o Tevita. Na gauna mada ga e yali kina mai vua na Kalou, mai na loma ni bai ni Kalou, vakasaqara na Kalou o koya. Sotavi koya tale na Kalou ena yakavi tale ni siga edaidai. Ya na ka e cakava na Kalou ki na nomu bula, ki na noqu bula, ki na bula i Tevita. Vaka kina vei ira na tamata ni Kalou ena qaqa ena iVola Tabu. Era vakasaqara na Kalou. Da qai raica e dua na kena example tale qo, Taniela. Na gauna sa sotava tiko kina na dredre, na gauna sa vakatabui kina me ra sa kua ni qarava na Kalou, na ka sa qai cakava o koya, sa qai dolava tale o koya na katuba, sa qai masu vua na Kalou. Cava ka qai yaco? E tokoni koya na Kalou, baleta na cava? Ni vakasaqara na Kalou ena gauna ni dredre. Na wekaqu, na gauna ni dredre o sotava, kua mada ni wasea vei dua. Baleta na cava, na itukutuku ga o wasea e dua na cauri tale mai vei iko. Baleta na cava, sa lai lako qo, lako, lai lako sara. Vakasaqara mada ga na Kalou. Haleluya. Na gauna o na vakasaqara kina, ena sotavi iko na Kalou. Ni o wasea na nomu leqa vua e 100 na tamata, ena 100 tale ga na kena isau na lako mai vei iko. Ni o wasea ga vua na Kalou e le dua ga, na kena answer, yes and amen. Sotavi mai vua na Kalou na yakavi talei ni siga edaidai. Haleluya. Ia o Taniela, ena gauna ni sotava o koya na dredre, qai vakasaqara ga o koya na Kalou. E cava e yaco? Talai mai na agilosi mai lomalagi. Sogota vakaruburubu na gusu ni laioni. Haleluya. E cuva kece na matanitu oya me qarava na Kalou i Taniela. Era vakadinadinataka ni Kalou i Taniela e Kalou bula. Era vakadinadinataka ni Kalou i Taniela e Kalou qaqa. Era vakadinadinataka ni Kalou i Taniela na Kalou e sogo vakadonuisubu veisau. Na Kalou i Taniela na Kalou dina. Na Kalou ni Isireli na Kalou bula. Haleluya. Ia na yakavi talei ni siga edaidai, vakasaqara ga na Kalou. Ena gauna o sotava kina na dredre, keda kece da sotava na dredre. Sega ni dua e vakuai kina. Eda tiko oqo e dua na vuravura eda na sotava kina na dredre. Tukuna vaqo o Jisu, dou tiko i vuravura, dou na sotava na dredre. Ia dou vakacegu, niu sa tiko vata kei kemudou. Oh, haleluya. Totoka na vosa ni Kalou ya. Haleluya. Na vakacegu. Sega na cakacaka. Haleluya. Praise the Lord. Baleta na cava? Sa tiko ni ko dua na marama turaga dau vakasaqara na Kalou. Ni lailai na kemu isau. Haleluya. Vinaka vakalevu na 50 na dola oqo dua na macawa. Haleluya. Ni ka dredre kece ga o sotava, o na vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Haleluya. Baleta na cava? Ni o turaga marama dau vakasaqara na Kalou. Se vakacava na dredre e lako mai, se vakacava na cagi tokavuke e lako mai, ko na vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Ko na vakaemenitaka tiko ga na Kalou. Ko na tukuna ga, Turaga, vinaka vakalevu na dredre o sotava. Turaga, vinaka vakalevu. Haleluya. Na veika au bula tiko kina oqo, au sa vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Ko na vakavinavinaka tiko vua na Kalou, Turaga, vinaka vakalevu sara. Haleluya. Ena sigalevu ni siga nikua. Sega mada ni macala vei au, ko dabe tiko oqo se tiko mai na veiyasai vuravura. Na luvemu ulumatua. Gauna oqo e cava kena itukutukuni? E marautaki vuravura sara tu ga kina oqo koya. Ka ga mo cakava, vakasaqara ga na Kalou. Haleluya. O na raica na Kalou ni na vakayaco ka ki na nona bula na luvemu ulumatua. Au vakadinadinataka na yabaki sa oti. Vakaitavi tiko dua na valenilotu. Au sega ni kila ni rau dabe sara tu ga i liu rua na veiwatini na luvedrau. E dua na digidigi e cakava tu o koya, e rau sega ni marautaka kei na nona yali sara tu ga i vuravura. Na gauna ni sa lako mai kina na revelation knowledge, se na word of knowledge, ki na nodrau bula ni matavuvale, ni Kalou ni na vakayagataka tale ga na luvena, sa dua na ka na nodrau vakavinavinaka vua na Kalou. Ia na gauna nikua, sa dua na youth qaqa ni Kalou, sega wale ga ni o koya, sa dua na watina e rau sa tokona sara ga na Kalou, dua na watina e dau vakasaqara tale ga na Kalou, baleta na cava? Ni dredre ni bula, e rau dabe galugalu toka ga, rau sa masu toka ga vua na Kalou. Baleta ni rau nuitaka na Kalou ni na sotava na nodrau luluvedrau ulumatua. Na gauna qai lako kina na itukutuku mai lomalagi, e rau vakavinavinakataka na Kalou, na qai vakayaco ka na Kalou ki na luvedrau, rau sa rokova ga na Kalou, rau sa vakavinavinakataka ga na Kalou, e rau sa vakaemenitaka ga na Kalou, baleta na cava? Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. E rau vakasaqaqara donu, rau kauta ga vua na Kalou. Rau sega ni tukuna tale vua e dua, e rau kauta ga vua na Kalou. E rau sega ni sa ra rogoca tu o ira na tamata na vosa sa lako mai vei rau, rau sa madua ga, rau sa tagi, rau sa masuta ga na Kalou me na takoso. E qai takoso dina. Rau sega ni veiraici o rau na dusi lako mai ya. Rau sega ni veiraici o rau na vosa ni veikaseti mai vei ira na kai Viti ga qo i Merika. Rau sega ni veiraica. Rau sa vakasaqara ga na Kalou. Sotavi rau na Kalou. Haleluya. Nikua rau sa marau, rau sa vakavinavinaka, rau sa rokova ga na Kalou. Ia ni da sotava na dredre, ni da sotava na rarawa, ni da sotava na yaluma, da kauta ga vua na Kalou. Vakasaqara ga na Kalou. Haleluya. O na raica na vosa ni Kalou. Yes and amen. sarava na Kalou oqo na nona cakacaka mana kei na nona veivakurabuitaki. Oh, haleluya. Au raica tiko na agilosi ni Kalou, haleluya, ena yakavi tale ni siga edaidai. Haleluya. Haleluya. Thank you, Lord. Kena ikatolu na liutaki mai na Yalo Tabu ni Kalou, kerea meda tucake vata kece. Haleluya. Haleluya. Liutaki mai na Yalo Tabu ni Kalou. Haleluya. Sa sureti iratou na worship team. Sa takoso lomalagi. Haleluya. Ena yakavi tale ni siga nikua. Raica tiko na agilosi ni Kalou na yakavi tale ni siga nikua. Haleluya. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Haleluya. Na Kalou na vakayaco ka kei na nomu bula ena yakavi tale ni siga nikua. Kevaka o tauvimate tiko, vakarorogo tiko mai, receive your healing right now in the name of Jesus. Dredre ni bula o donumaka tiko, bula matavuvale se na dredre, kauta ga vua na Kalou. Vakasaqara ga vua na Kalou. Kena ikatolu ni ulutaga, me liutaki iko na Yalo Tabu ni Kalou. Haleluya. Ena ivakataotioti o na sarava na cakacaka mana ni Kalou, na sarava na nona veivakurabuitaki na Kalou. Haleluya. Ena ivakataotioti o na, vei kemudou na youth, dou vakasaqara ga na Kalou, o na raica e dua na youth ena duatani ena rokovi na Kalou, dou na tukuni yalo bula. Haleluya. Haleluya. Vei ira na lotu vaKarisito na gauna nikua. Haleluya. Kerea dua na sere ni worship, yes. Haleluya. Takoso lomalagi ena yakavi tale ni siga nikua na wekaqu. Haleluya. Lako mai vua na Kalou. Haleluya. Kevaka o gadreva na veivakaukauwataki, na veimasulaki, tiko oqo ratou na tamata qaqa ni Kalou me ratou na masulaki iko. Mo rawa ni dua na marama qaqa, the impartation of the Holy Spirit of God. Mo rawa ni dua na yaco turaga, marama qaqa ni Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Haleluya. Sureta tiko na tamata ni Kalou. Haleluya. Meu sinai, meu sinai, Yalo Tabu sinai. Emeni. Dola vei keda na icabocabo ni soro. Laga na sere oqo. Yaco mai na icabocabo ni soro. Mai cabori iko ena vuku ni vosa ni Kalou. Lako mai. Bula savasava. Haleluya. Vakasaqara na Kalou. Emeni. Veiliutaki ni Yalo Tabu. Lako cake mai. Emeni. Rau sa lako cake mai na veitamani. Veitamani mai na yakavi ni siga nidai. Lako mai. Lako mai vua na Turaga. Haleluya. Haleluya. Meu sinai. Lako cake mai, mai taura e dua na gauna. Emeni. Kalou e kacivi keda. Kalou e vosa vei keda. Come up to the altar. Masu vua na Turaga. Make a fresh commitment. Fill me up. Fill me up, Lord. Fill me up. Dolavi iko vua na Kalou edaidai. Fill me up. Holy Spirit, fill me up. Kalou na vakasinaiti iko. Veivakasinaiti ena Yalo Tabu. Yes. Gadreva na healing. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Release the anointing. Release the anointing. Release the anointing. Release the presence. Release the glory. Release the power. Yes, Holy Spirit. Vakasinaiti na nomuni cauravou. Hallelujah. Tubu cake. Me rerevaki kemuni. Tubu cake me vakasaqarai kemuni. Tuberi koya, liutaki koya. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Masulaki koya edaidai, Father, in Jesus' mighty name. Fill him, fill him, fill him with the Holy Spirit, Father. Hallelujah. Sinai, Sinai. Au release-taka vei iko na, hallelujah, impartation, impartation of the glory of God. Impartation of the presence. Impartation of the power in Jesus' mighty name. Yes, be filled with the Spirit and speak in tongues. In Jesus' mighty name. Yes, Lord. Flow, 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 flow. Flow with the power. Flow with the glory. Amen, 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 amen. Ciqoma na nomu veivakabulai, ciqoma na nomu healing. Receive your healing right now. Yes, Lord, receive your healing. Father, I impart healing. I impart healing. Nona internal organs taucoko. Hallelujah, in Jesus' mighty name. Hallelujah, na ka vou, na kidney vou, na uto vou, na gacagaca vou. Hallelujah, na toso vou. Hallelujah, kaukauwa ni Yalo Tabu. Me na curumi iko ena yaca i Jisu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Vagalalataki na veiwaka taucoko ga ni mate ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Tarai koya. Vakasinaiti koya edaidai. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Vakatusa na bula. Au release-taka na ilomu. Au release-taka na kaukauwa. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na mawe ni kemuni kuita. Sa yaco kina na nomuni vada. Haleluya, me bula edaidai. Jisu, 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 Jisu. Dolava na yalomu vua na Kalou. Dolava na yalomu vua na Kalou. Yes, Lord, yes, Lord. Haleluya, me na yaco me na vakasaqarai kemuni. Haleluya. Tubu cake mo vakasaqara na Kalou. Vinaka vakalevu na ilumu. Kalou ni Yalo Tabu ni vakayaco ka. Haleluya. Haleluya. Veilumuti veidoti na Kalou ena yaca i Jisu. Tara na nona bula, vakayagataki koya. Lumuti koya edaidai na Kalou ena yaca i Jisu. Release-taka na impartation na Kalou ni Yalo Tabu ki na nona bula. Yes, Lord. Yes, Lord. Tara na mata ni yalona. Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Turaga, masulaka na nomuni gone yalewa. Hallelujah. Touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Veivakabulai, veiheri. Tamaqu, ena yaca i Jisu, masulaka na nona bula. Cabori koya ki vei kemuni. Ni tarai koya vou edaidai. Vagolea na yalona ki vei kemuni, Turaga Jisu. Ni vakasaqarai kemuni. Me kilai kemuni. Ni vakayagataki koya na ivakataotioti ni gauna oqo. Father God, in Jesus' mighty name. Vakavolivoliti koya edaidai. Jisu na iVakabula. Amen. Hallelujah. Father, we lay hands. We release the impartation of your power, of your glory. Hallelujah. Na mata ni yalona na Kalou. Veivakayadrati ni Yalo Tabu. Veiceguvi ni Yalo Tabu. Veivakayagataki ni Yalo Tabu. Veituberi ni Yalo Tabu. Ki na nomu bula edaidai. Mo kila na domo ni Turaga. Domo ni Yalo Tabu. Lumuti na daligamu vakayalo. Vakasinaiti vou ena Yalo Tabu ni Kalou. Vakasinaiti vou, vakasinaiti vou. Vakabulabulataki, vakabulabulataki. Nomu qarava na Kalou, na bula ni masu. Bula ni torova na Kalou, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Veika e vakasugusugu na Kalou. Vagalalataki ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni serau, in Jesus' mighty name. Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Yes, touch, touch, touch. Amen. Na cauravou, gone. Hallelujah, lailai gone na Kalou. Me na tubu cake, me na kilai kemuni, qaravi kemuni. Na ivakataotioti ni gauna oqo. Jisu na iVakabula. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Touch, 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 touch. Fill, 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 fill. Hey. Hallelujah. Father, in Jesus' mighty name. Father, in Jesus' mighty name. We release your glory upon him now in Jesus' mighty name. Bula sinai ena Yalo Tabu. Bula ni karamacataki kemuni. Bula ni golevi kemuni. Hallelujah. Bula ni vakabauti kemuni. Hallelujah. Dolava na veikatuba vou. Hallelujah. Ki na nona bula. Open up door of opportunities, oh God. Hallelujah. Revelation. Hallelujah. Opportunity for ministry. In Jesus' mighty name. Vakaukauwataka na nomuni tamata edaidai. Vakaukauwataka na nona bula ni vakabauti kemuni. Bula ni tarovi kemuni. Ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na healing ni sa vakayacora ki na yacakuna. Me na tukuni yalotaka na Kalou na veivakabulai na tauvimate. Ni maweni kemuni kuita Turaga. Hallelujah. Sa yaco kina na bula edaidai. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na favor. Vinaka vakalevu na blessing in Jesus' mighty name. Turaga ni vakasinaita na nomuni vada ena loma ni na Yalo Tabu. Bula ni vakasaqarai kemuni. Hallelujah. Ni vakayagataki koya. Ni solia vua na yalo e doudou. Give her boldness. Boldness. I release that boldness of God. Ena nomu bula. Ena nomu bula ni masu. Ena yaca i Jisu. Power will flow in your life right now. Power will flow. Power will flow. Power of God will flow. Faith will flow. Faith will move mountain in Jesus' mighty name. Yes, Lord. Hallelujah. I release, I release, I release, I release. I release the presence of God. Presence of God in Jesus' mighty name. Presence of God. I release that presence. I call on the presence. Hallelujah. I declare the presence. Hallelujah. Dua tani na nomu bula ni vakasaqara na Kalou. Faith, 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 faith. Faith, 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 faith. The faith that move mountains. Father, I release it upon her life right now. Yes, Lord, the grace, the grace, the grace, the mercy, the mercy, the mercy, the love, the love, the love of the Father. The love of the Father. Vakadinadinataka. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. E serau ni Kalou. Au vosataka kina na nomu bula. Ena tuberi iko na ilumu ni Yalo Tabu. Ko na kila na domo ni Kalou. Ko na voko sele vei kiki lau kaka yalo voko sele vei. Kuku sik teke levu, kuku lau kaka yalo voko sele vei. Kuku sik teke levu. Amen. Tamaqu, ni vakama na yalona, na yalo ni vakasaqarai kemuni. Ni vakama kina yalona na bula ni muri kemuni. Domo ni Yalo Tabu me na veituberi kina na nomu bula. Ko na kila na domo ni Yalo Tabu. Ko na kila na ilakolako ni Yalo Tabu. Ko na kila na yavala ni Yalo Tabu. Ko na kila na toso ni Yalo Tabu. Ko na kila na revelation ni Yalo Tabu. Hallelujah. Faith, faith, faith. Turaga, au release-taka na nomuni lagilagi vua na nomuni vadaidai. Let there be impartation of glory. Let there be impartation of your presence. Ena nona bula edaidai. Hallelujah. Let there be an impartation of God's power. Hallelujah. And I declare right now, hallelujah, na karamatataka na Kalou, hallelujah. E vakasaqara na Kalou na bula na savasava, na bula na vakabauta. Out of your belly shall flow rivers of living water. Out of your belly shall flow. Hallelujah. That's the flow. Yes, yes, the flow, the flow, the flow. Hallelujah. Out of your innermost being. Out of your innermost being. Hallelujah. Will come the flow of the life of the Spirit. Hallelujah. Ko na kila na domo ni Yalo Tabu. Ko na kila na veituberi ni Yalo Tabu. Ko na kila na cagi ni Yalo Tabu. Ko na kila na bukawaqa ni Yalo Tabu. Ko na kila na ilakolako ni Yalo Tabu ki na nomu bula. Na icegu vou ni Yalo Tabu. Revelation, revelation, revelation. In Jesus' mighty name. Amen, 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 amen. Father God, in Jesus' mighty name. Lako cake mai na nomuni vada vei kemuni edaidai. E gadrevi kemuni ko koya. Hallelujah. Ko ni kila na nona bula. Masulaki edaidai na Kalou. Veivakayagataki ni Yalo Tabu me na curumi koya edaidai. Veivakayagataki ni Yalo Tabu ki na nomu bula. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu na yalo e lokomi. Vinaka vakalevu na lako vakamalua e matamuni. Vinaka vakalevu na yalo e doudou. Hallelujah, ni torovi kemuni edaidai. Ni tara na nona bula edaidai. Hallelujah, ni lumuti koya edaidai. Serauni koya edaidai. Lako vata kei koya, vakacegui koya. Father, at times of difficulties, times of loneliness, times of pain, Father, you be the comforter in your life, in her life. Hallelujah. Dau ni veivakacegui na Yalo Tabu. Ena vakacegui na yalomu. Ena gauna ni dredre. Ena gauna ni tu taudua. Hallelujah. Bibi na icolacola. Tiko vata kei iko na Kalou edaidai. I release that power. I release that glory. I release the presence. I release the wisdom. I release the faith. I release the love. I release the mercy of God upon your life. In Jesus' mighty name. Dolava ga na yalomu vua na Yalo Tabu ni Kalou. Hallelujah, na curumi iko na Yalo Tabu ni Kalou. Au masulaka na nomuni vada edaidai. Nona bula ko ni kila na Kalou. Hallelujah. Me vakadinadinataka o koya, me vakila o koya. Hallelujah. Na nomuni vakacegu na Kalou. Yalo Tabu ni Kalou. Me na curumi iko vakaukauwa. Yalo lokomi. Hallelujah. Yalo lokomi na mata ni Kalou. Yes, Lord.